Saluton al ĉiuj, jen ni hodiaŭ via dio. Hodiaŭ mi havas amuzan rakonton por vi. Almenaŭ laŭ mi temas pri amuza rakonto, sed kompreneble en la komentejo poste vi povos diri al mi, ĉu vi kredas ke ĝi estis sufiĉe mojosa por ĉi tiu kanalo. Do ĉiuokaze mi devas doni al vi iom da postkulisa informo, iom da detaloj de la fono. Do mia edzino laboras en sufiĉe granda farmao kaj estras skipeton da homoj. Kaj ĉi tiu skipeto konsistas el 6 aŭ 7 homoj entute, kaj mia edzino estras ĝin kaj estas la sola azianino en ĉi tiu grupo, la sola aziano en ĉi tiu grupo. Ĉiuj aliaj estas blankuloj. Ĝenerale ne estas problemoj pri ĉi tio. Tamen unu el la laborantoj, unu el la dungitoj de ĉi tiu grupo estas iom rasisma. Ĝi ne mi kredas ke ĝi ne volas esti rasisma, sed ĝi kondutas tiel, ĉar ĝi simple ne pensas ke tion kion ĝi diras estas rasisma. Do ĉiukaze ofte ĉi tiu ne estas problemo por mia edzino. Ĝi laboras en blanka socio, ĝi jam alkutimiĝis al ĉi tio kaj ĝi komprenas kiel la mondo funkcias. Ĉiukaze unutage ĉi tiu homaĉo ĝenis mian edzinon sufiĉe multe, ke ĝi venis hejmen kaj plendaĉis al mi. Do mi diris al mia edzino: "Nu, mi havas ideon. Donu al mi la poŝtelefonnumeron de ĉi tiu homaĉo." Kaj mia edzino diris: "Nu, kial mi donu tion al vi?" Kaj mi diris: "Fidu je mi, mi estas bona homo, donu ĝin al mi." Kaj mia edzino diris: "Bone, mi fidas vin." Kaj donis al mi la poŝtelefonnumeron. Do bonŝance ĉi tiu poŝtelefono ne estas konata de tiu homaĉo. Post nun ni simple nomos ĝin homaĉo. Ne estas konata de tiu homaĉo kaj mia numero ne troviĝas, aŭ ne estas ebla trovi ĝin ene de la telefonaj libroj. Do mi komencis sendi mesaĝojn al ĉi tiu homaĉo simple por treege konfuzi ĝin. Do mi montras al vi nun la mesaĝojn. Do mi provas samtempe traduki kaj montri al vi. Do jen la unua mesaĝo. Tekstas: "Sal knanjo, kiel vi fartas?" Kaj tiam mi sendis foton de mia cico. Tre bela cico, ĉu ne? Kaj tiam mi diris: "Mi havas la vipilojn kaj la fiŝa drato por ĉi-nokte. Mi scias, ke vi tre amas tiajn aferojn." Kaj tiam mi enmetis ridetan vizaĝon. Kaj kompreneble ĝi respondis: "Kiu estas ĉi tiu?" Kaj tiam mi diris: "Ĉu vi volas, ke mi leku viajn cicojn ĉi-nokte?" Kaj kompreneble ĝi tro konfuziĝis kaj diris: "Miaj okuloj estas ruĝaj." Kaj mi diris: "Mi havas donacon por vi. Mi ne povas rezisti, ke viaj okuloj estas ke vi havas okulojn kiuj estas tiel bluaj kiel la oceano." Kaj tiam mi diris aliajn fekaĵojn. Kaj ĝi diris: "Bonan paroladon. Ankaŭ Epson ne mortigis sin." Kaj tiam mi diris: "Mi tute konsentas, ĝi ne mortigis sin." Kaj tiam mi sendis denove ankoraŭ unu foton de mia cico. Kaj tiam ĝi ne plu vere respondis. Kaj mi diris: "Mi scias, ke vi tre ŝatas kiel nomi ĝin, skateboarding. Mi ne scias, ne gravas." Kaj ĝi diris: "Kio estas tio?" Kaj mi diris: "Tio estas mia cico." Kaj tiam mi diras, ke mi laktas por vi. Kaj tiam ĝi komencas demandi min, ĉar ĝi volas eltrovi, kiu mi vere estas. Do ĝi demandis min kaj mi diris: "Oh, ĉu vi volas fari ludon en kiu vi devas per 20 demandoj eltrovi, kiu mi estas?" Kaj ĝi diris: "Ne, bonan paroladon." Kaj post tiam ĝi ne plu respondis. Kaj se mi estus normala homo, mi ne plu sendus mesaĝojn. Sed amuze, mia edzino la postan tagon venis al mi kaj diris: "Ho, estas ege amuze." Ĝi montris al ĉiuj en la oficejo ĉi tiun mesaĝojn de la strangulo. Kaj mi diris: "Bone, bone." Do mi daŭrigis la sendadon de la mesaĝoj. Do denove ankoraŭ unu foton de mia cico. Kaj tiam mi diris: "Oh, ankaŭ estas foton de mia umbiliko." Kaj tiam mi sendis fotojn de mia dikpiedfingro. Kaj mi simple daŭrigis nun mia naztruo kaj mi daŭrigis sendi la mesaĝojn. Vi povas simple paŭzigi la filmon kaj legi, se vi absolute dezirus. Ĉi tiuj mesaĝoj efektive daŭris dum 2 monatoj. Do ĉiusemajne hazarde mi sendus novan mesaĝon al ĉi tiu homaĉo. Se mi ne scius pri la reagoj de tiu homo, mi verŝajne rezignus antaŭ longe. Sed mia edzino ĉiam venas hejmen kaj diris: "Ĝi estas ege konfuzita, ege konfuzita." Kaj ĝi ĉiam parolus kun mia edzino kaj montras la mesaĝojn kaj ĝi provas kune kun mia edzino
eltrovi kiu el siaj amikoj sendas la mesaĝon, ĉar ĝi kredas ke siaj amikoj sendas mesaĝojn al ĝi. Do ĝi ne scias kiu sendas. Ĝi tute ne kredas ke estus la edzo de sia estro kiu sendas la mesaĝojn. Do ĝi nun komencas batali kun siaj amikoj. La alian tagon ĝi venis al mia edzino kaj diris: mi kredas estas unu el kvin el miaj amikoj. Mi scias ke ĉi tiu ulo eble ĝi estas tiu ulo, eble, sed ĝi ne povas esti tiu ulo, ĉar tiu ulo ne estas sufiĉe inteligenta por uzi tiajn kompleksajn vortojn, ĉar mi uzas kelkajn kompleksajn vortojn. Kaj tiam poste ĝi diris: ĉi tiu homo estas tro nigra kaj ne povas esti tiu homo, sed tiuj tri devas esti unu el ili. Kaj mi kredas, ke ĝi komencas batali kun siaj amikoj, kaj mi simple sidas ĉi tie en la ombroj. Do, tio estas ĉio. Mi simple volas dividi ĉi tiun rakonton por vi, kaj la plano estas tio, ke kiam mia edzino finfine rezignos de tiu firmao kaj ne plu laboros tie, je la lasta momento de la lasta tago ĝi aliros la homaĉon kaj dirus, dum ĝi, mi supozas, tenas sin surŝultre de la homaĉo, la mesaĝoj venas de mia edzo. Kaj tiam fuĝus. Do jen la fino de la filmo. Se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi sendos al vi mesaĝojn.